Himayaw na naton Ginoo mga kaigsunan mga higala. Malipayon nga udto haton nga tanan kaigsunan. Dalaygon na naton Ginoo kaigsunan ini nga mga oras alas 11:58. Andira ko magsayod kaigsunan mga higala. Ang Ginoo kinmahal ikaw ako kita tanan mga kaigsunan. Diri kini isayang igsoon mga higala. Ikasi ko Kristohanon akon mga ikasi ko waray-waray bisan pa man akong kabugtuan diha ka Kristo ang Ginoo waray magkulang sa kadaw sa aton mga kinabuhi kaigsunan nga diri ko isayang mga kaigsunan ini nga mga oras nga bisan igsoon adi kita trabaho nga usgad nga diri rason igsoon the Lord nga diri kita magsangyaw o mag-share ng pulong aton ba Dios nga igsoon nga break time man igsoon hallelujah nga igsoon amoy ni kaigsunan nga diri pwede kaigsunan hallelujah nga may rason kita kaigsunan pag-share kay share ko lang kaigsunan nga tungodan pulong naton Ginoo kaigsunan tungodan may nag-share kaigsunan nga naging panalanginan ako kinabuhi kaigsunan amoy ni kaigsunan nakabag-o akong kinabuhi na kabayada ko kaigsunan hibaro ang langit nun nga mga butang kinda amo kaigsunan na kamayada ko kaisog kaigsunan pinagan pulong pinagi kan Jesus kaigsunan first God nga nasabtan ko kaigsunan nga akong kinabuhi kaigsunan nga may purpose kaigsunan hallelujah din habo to na kaigsunan for pinagan pulong aton ba Dios kaigsunan kamo kaigsunan nga first God nga ipasikat ko ang ngaran ni Jesus Christ kaigsunan nga amoy ni nakahatag at hapon kinabuhi kaigsunan hallelujah nga milagro akong kinabuhi kaigsunan nga makita niyo kaigsunan Brother Edward nga first God nga waray pagundang kaigsunan hallelujah nga pagsyarang pulong aton ba Dios naliguro naning kamot kaigsunan kay makarawod igsoon ang aton Ginoo hallelujah nga first God nga kutob lang kita kumarawat hallelujah first God ang mga panalangin han mga maupay kaigsunan nga waray kita pagabuhaton first God hallelujah amo kaigsunan dalaygon ang aton ba Dios kaigsunan ini nga mga oras ang Ginoo magpanalangin haton igsoon the Lord nga gusto ang Ginoo kaigsunan haton mga kinabuhi nga mga lagad kita makamayada kita Jesus aton kinabuhi kaigsunan kun ano na akon first God na abat kaigsunan pagkabutan ng Ginoo first God ang pag maupay ang Ginoo akong kinabuhi kaigsunan maabat niya kaigsunan kun may na first God makamayada kita Jesus kaigsunan nga kinpanhambog ko kaigsunan ang ngaran ni Jesus Christ hallelujah akong kinabuhi first the Lord nga first God direct niyo makikita kaigsunan sa social media direct makikita niyo kaigsunan nga mas hallelujah nga mas first God mabugat akon igsoon ang first God hallelujah pagbasa mabugat ko kaigsunan mas importante ko ang pag-share kaigsunan hallelujah ang kamatuoran first God nga ang mga butang nga temporary kaigsunan ipasikat ko ni kay pahambog ko kaigsunan ang ngaran ni Jesus Christ akong kinabuhi kaigsunan kay kun waray Jesus Christ akong kinabuhi kaigsunan hallelujah nga first God dik maaram igsoon akon hallelujah kun first God akong kinabuhi kaigsunan dik maaram kon hallelujah nga buhi pa ko dik maaram kaigsunan bagay na ko atong kaporisuhan hallelujah first God nga bagay na igsoon hallelujah nga first the Lord nga direct niyo makikita kaigsunan social media kaigsunan pag-share ang pulong aton ba Dios hallelujah nga tungod kan Jesus Christ igsoon dalay gud aton ba Dios igsoon hallelujah nga mo kaigsunan nga diri kini ka-award kaigsunan nga pasikat ko ang ngaran Jesus Christ amoy nin makahatag atong kabaguhan amoy nin maghatag anong haton igsoon kalinaw kalipay kaigsunan atong kinabuhi first God nga makamayada kita first God nga hunahuna kaigsunan first God nga langit nun igsoon amoy importante ano sa katawo nga samtang buhi pa kita kaigsunan ang langit nun first God nga mga butang ng hari aton mga kasing-kasing hallelujah nga Jesus Christ igsoon nga makamayada may ada lugar haton kasing-kasing kaigsunan dalay gud aton ba Dios kaigsunan hallelujah nga first God salamat
ang Ginoo nga first God nga kun minahal nga asawa Jeremy Buluarte Galligar first God happy watching praise the Lord hallelujah nga akong minahal nga asawa supported ang mga butang nga langit no nga mo nga tungod ang Ginoo praise God adlaw-adlaw I love you adlaw-adlaw overdose praise the Lord ang Ginoo magpanalangin nga aton praise the Lord ini nga mga oras kay igsunan mga higala mangaong kita kay igsunan ang pulong aton mga Dios nga kung nakaon ka man igsoon kay oras inihan tingkaon paniud to praise the Lord kung nakaon ka man igsoon hallelujah nga diri ulang igsoon hallelujah pwede kita mamati kay igsunan kay social media man kay sa cellphone hallelujah nga igsoon mga higala praise the Lord nga diri man ako igsoon hallelujah nga maka-share ha personal di ko man di makahimo kay igsoon ang pagbalay-balay igsoon hallelujah pero kay igsoon dalay gud ang Ginoo nga naghimo ya pamaagi social media kay igsunan hallelujah nga abot ini ha ibang bansa kay igsunan aton mamati kay igsunan maka-share ako kay igsunan hallelujah iskat pinagan social media kay igsunan dalay ko naton ba Dios igsoon nga mga oras nga mayada presgat mangaong kita kay igsunan turong ko mangaong kita pulong naton ba Dios nga turong ko kay igsunan balik-balik kong kuni kay igsunan amo niyan pagkaon naton spiritual nga bahin kay igsunan nga aton lawas nun kay igsunan naton unod kay igsunan hallelujah nga kung nagkinahanglan mo ini kay igsunan ha pamahaw paniudto panigab-i isnak kay igsunan nga nagkinahanglan ini pagkaon igsunan naton lawas igsuon amo manggihap igsuon mga higala presgat naton kalag igsuon nagkinahanglan gihapon igsoon nga amon pagkaon ang pulong naton ba Dios igsoon nga mo kay igsoonan presgat ayo pagsigi igsoon mga higala nga presgat nga amo lang aton pakaunon naton pisal kundi kay igsoon maging balance igsoon busog ang spiritual nga bahin busog gyapon ang physical nga bahin kay igsoon kinahanglan balance igsoon kay ang barko kay igsoonan kun diri balance diri makakadtong destinasyon nga pwede presgat malunod igsoon kun diri balance dahil amo maghapon haton kinabuhi kay igsunan nga diri kita makakadtong gusto naton nga destinasyon nga amon langit kunwaray presgat kunwaray pulong naton Ginoo kay igsunan kunwaray Jesus igsoon nga mo kay igsunan balance amo nga sa nga pahinumdum hini nga mga oras kay igsunan dalay ko naton ma Dios kay igsunan adi kita ha presgat kun may naka Biblia igsoon hallelujah ha Joshua kay igsunan Joshua kay igsunan kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto ha 43 kay igsunan hallelujah nga kung direct mag-serve kay igsunan ay 43 kay igsunan nga praise the Lord nga dinhi kay igsunan nga praise God ang mga kapanahonan ini kay igsunan hallelujah ni Joshua ini dinhi kay igsunan kay nawo patay naman kay igsunan ni Pastor Moises hallelujah nga amo ni kin reserve ni Jesus hallelujah nga kamatay ni Pastor Moises ada Joshua kay igsunan nga mo yan ka panahon na igsoon yan kay igsunan hallelujah nga praise God ini nga book kay igsoon hadis kay igsunan nga Joshua kay igsunan amo kay igsunan bago kita mag-umpisa magampo kita kay igsunan nga araw kita kaaram hibaro kay igsunan kay wala kita mahimo kuno ray kay igsunan Jesus kay igsunan diri kita praise God makasabot amo kay igsunan nga pinagan mga pag-ampo kay igsunan nga masar kita kay igsunan ay lang hatagan kita pagsabot nga maging masayon ni naton sabton nga praise God nga ay lang tanan nga makabati ni praise God hatagan maging masayon sabton igsoon pinagi kay igsoon ay lang mga pag-ampo nga ngaran Jesus Christ igsoon dalay ko naton ba Dios igsoon ampo na kita dalay kon ka Ginoong Dios sini nga mga oras angay kanamon pasigunggan pasalamatan namong kinabuhi nga natuo kami Ginoong Dios nga ikaw Lord hallelujah naghimon langit nga natuna laki pa mo kinabuhi Jesus nga praise God waray kami iba nga dadaupan sa sandigan ga Jesus lalauman kundi ikaw lamang amo Jesus Christ nga Dios ni Abraham nga ni Isaac nga Jacob nga Dios ikaw namon nga mga oras nagampa ko Lord Jesus gamitan nimo ubos nga lagad nga gamitan niya dila ga Jesus nga makayan yan subay hanimo kabubuton puno ha mga paglaom mga tuhandamo nga mga tawhan Jesus nga ikaw maghatag pagsabot pagintindi nga maging masayon ni nam sabto ni nga pulong nga absorb ni dayon nga Jesus among kasing-kasing nga Dios ani mo Spirit Lord ampa ko amon manguna nga namon vida ini nga mga oras salamat tubyang ko ay mungaran Jesus mahimong tanan pinagan mungaran gamanan in Jesus Christ nga taga Nazareth kay igsunan dalay ko naton ma Dios kay igsunan naton topic kay igsunan mo pa igsuon hallelujah God will fight
and give victory kaigsunan. Otrong ko kaigsunan, God will fight and give victory kaigsunan. Atong topic kaigsunan. Kung hawaray-waray igsoon, ang Diyos ang nakig-away na naghatag kadaugan igsoon. Basta Lord. Mapansin natin dili kaigsunan, kay anong God will fight and give victory kaigsunan. Hallelujah. Dili naton mababasa kaigsunan ang first God ang pagsadang Ginoo kaigsunan mga Israelita. Hallelujah. First God hautso kinyak na ni kaigsunan ni Joshua kaigsunan nga siring dili kaigsunan nagsiring kan Joshua ang Ginoo. Ayaw kahadlok haira ihatag ko na haimo ang pagdaragan. Waray usa haira nga makakatubang in pag-ato haimo. So, Lord, dili natin mabasa na kaigsunan. Amo kaigsunan nga God will fight and give victory kaigsunan. Dili kaigsunan nga tig-away niya, dili kaigsunan nga puro ini away kaigsunan. First God, kung mapansin natin dili kaigsunan, hallelujah nga hira first God, hira Diyos mo kaigsunan mga Israelita, pinerdinira ni kaigsunan, hallelujah nga first God, and first God nga mga Hibihanon igsoon. First God, hallelujah nga dito hallelujah nga dito kaigsunan haay. First the Lord, kung direct mag-save kaigsunan, Pristohanon nga kaigsunan. Hallelujah nga dito haay kaigsunan. Nga dali nga istorya kaigsunan nga nagdawgira first God tungod kaigsunan hanaton Ginoo kaigsunan. Nga dili kaigsunan nakita, hallelujah first God taga gabaon, nakita niya kaigsunan ang taga gabaon kaigsunan Hibuhanon, hallelujah nga first God na bumili bira kaigsunan mga Israelita kay pansin nila kaigsunan nga tuod gud ira Dios kay waray mahirap pasagdi naging madaogon mahira nga mo kaigsunan nga taga gabaon kaigsunan Hibuhanon nakig first God usa hayla nga haira kaigsunan first God han mga Israelita nakigtampo ba nakigdait hayla na amo kaigsunan dito na miling rapagi kaigsunan nga para lang kaigsunan nga mausa ra kaigsunan kay ang gabaon igsoon an ira Dios-Diosan itira diri Jesus an ira Dios kaigsunan amo kaigsunan kimbayan nira kaigsunan nga mga kalibutanon ibig sabihin mga kalibutanon nira maturan first God hayla mga Israelita kay anira Dios si Jesus Christ kaigsunan hallelujah nga pagkadto nira kaigsunan kintanggap nira kaigsunan ikarawat nira kaigsunan naging Kristohanon nira kung mapansin nato naging Kristohanon kay anira Dios si Jesus Christ na kaigsunan nga largo na kaistorya kaigsunan nga first God dida kaigsunan nga first God ha Jerusalem kaigsunan first God may dalagat hadi kaigsunan ado didi kaigsunan ni Sidik kaigsunan hadi ha Jerusalem nga first God nga din hili nga nagsilos o napaaw kaigsunan kay igsoon hili nga gabaon igsoon dako ini nga lugar kaigsunan syudad hili nga Ibuhanon kaigsunan baga nasilos siya baga napaaw ya kaigsunan nga tampo man didto first God hili nga gingibuhat kaigsunan hili nga first God an hadi kaigsunan ado ni Sidik kaigsunan nga kinaway kaigsunan nga anakig first God nakigtampo nakigdayet kaigsunan han mga Israelita nga Hibuhanon ang taga gabaon kaigsunan siring pa kaigsunan ay nga ado ni Sidik kaigsunan nga damo na hira nga magkusog kan hira mga sundalo sa Lord nga mo kaigsunan nagkuha ya kaigsunan mga sundalo nga mag-upay ay nga ado ni Sidik kaigsunan nga first God, kimpatay kaigsunan ini kaigsunan hallelujah an gabaon. Hallelujah nga mga katawhan. Hibuhanon igsoon. Largo nga istorya kaigsunan naperdi. Hallelujah kay nagkuhay ado ni Sidik kaigsunan mag-upay nga mga sundalo kaigsunan. Dida kaigsunan hallelujah napansin kaigsunan hallelujah ni first the Lord
nakiaro man bulig igsoon, siyempre kay igsoon kay kausan na nira. Hallelujah, ang mga Hibyuhanon, ang taga-Gabon kay igsoon, waray kay igsoon, hallelujah, nga praise God, nga magpabaya kay igsoon ang mga Israelita. Hallelujah, mga praise God, kaya Joshua kay igsoon, king kadto ito kay igsoon, ang praise God, hallelujah, nga praise God, nga mo kay igsoon didi naging madaogon ang Amirohanon igsoon ang kangkuan na ini kay igsoon Adonisidik kay igsoon nga naging madaogon nila kinapirdi man nila kay igsoon haylang ang taga-Gabaon. Praise God, Hibyuhanon igsoon. Praise the Lord, king kadto nila kay igsoon hallelujah, nga daling istorya kay igsoon ay nahadlok, hallelujah, naglagan Cebu nila kay igsoon hallelujah, kin Cebu kay igsoon hallelujah, nga praise God, Amirohanon igsoon ang nagperdi na kay igsoon hallelujah, ang taga-Gabaon hallelujah. Kinsibo kay igsoon largo nga istorya nanago praise God, may nanago kay igsoonan hallelujah, nga dito ha lungib daling istorya kay igsoonan waray sumigi kay igsoonan hallelujah, nga ang Ginoo kay igsoonan nga ang nagpatay kay igsoonan nakig-usay ra kay igsoonan Hibuhanon ang taga-Gabaon kay igsoonan kay namatay man hallelujah, nga pero kay igsoon naging Kristohanon nera. Bago ra mamatay kay igsoon naging Kristohanon nera kay igsoon kay alam nira Dios si Jesus naman. Pero kay igsoon na kipatay hera kay igsoon nga ning kamot gudi aduli sidik kay igsoon nga patayon nila nagkuha gud ang pinakamaupay nga mga sundalo. Ang mga igsoon na perdi kay igsoon pero kay igsoon daling istorya king kadton mga Israelita kay nabaro pas gad Joshua nga pas gad kimpatay gihapon igsoon bisan nato halongib kay igsoon king kuha kay igsoon kundi kay igsoon kinbitay nila kay igsoon hallelujah, nga amo ini kay igsoon hallelujah, nga Amirohanon ang dali nga istorya kay igsoon nga naperdi kay igsoon kay ano hallelujah, nga siring ko pa kay igsoon kinyak nang gulira han Ginoo hallelujah, ayaw kahadlok kaira God nga amo kay igsoon hallelujah, nga Dida naton kay igsoon nga makita dinhi kay igsoonan hallelujah, nga ang Ginoo kay igsoon nagpakita na ang Dios nagtutuman han iya mga saad ngan ginpapakita han Dios makagarahom kintuman niya kay igsoonan ang siring niya kan Joshua nagdaog ra kay igsoon siyempre kay igsoonan daog ra kay igsoonan kay kun mabasa nato dinhi kay igsoon pauranan ang Ginoo kay igsoon ang Ginoo nakig-away. Praise the Lord. Kimpawranan didi kay igsunan ang mga Amirohanon. Ang pasgan ang mga mag-upay nga magkarit ng mga sundalo. Praise the Lord. Hallelujah. Nga kung mapansin natin kay igsunan didi kay igsunan nga ang Ginoo nakig-away. Nga mo kay igsunan naging madaogon hera kay igsunan. Nga mo kay igsunan akong title igsuon topic didi king kuha kay igsoon God will fight and give victory kay igsoon ang Dios ang nakig-away nga naghatag kadaogan kay igsoon ora na nila kay igsoon hallelujah ice praise the Lord hallelujah nga mo kay igsoon dalay gyud naton ba dis igsoon ni nga mga oras kay igsoon hallelujah nga dagdaw gyud kay igsoon daling istorya kay igsoon amo kay igsunan ini nga mga oras kindasig kita naton Ginoo hallelujah praise the Lord hatong kapanahon kay igsunan hallelujah kun hayra kig-away kay igsunan nag-away ra kay igsunan naging madaogon ra kay ada Jesus Christ igsuon hallelujah nga nakig-away Jesus Christ nga hatong kapanahon kay igsunan hay nakikig-away gihapon kita kay igsunan ano nga klase nga kig-away nakikig-away kita kay igsunan hallelujah mga problema nakikig-away kita kay igsoon mga problema, mga discourage kay igsoon haton mga kinabuhi. Hallelujah. Pero kay igsoon hinumdumi kay igsoon praise God. God will fight and give victory kay igsoon. Ayo naton ini ngalimti kay igsoon haton kinabuhi kay igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Nga mo kay igsoon nga praise God. Joshua kay igsoon praise God. Nga kun mapansin naton kay igsoon nga dili naton harayo kan Joshua kay igsoon. Praise God. Nga hapakig-away kay igsoon bato kan mga kanan kay igsoon daog ya kay igsoon kay ada Jesus Christ igsoon hallelujah diri naton harayo kay igsoon David
Kung naalala niyo kay Igsoon, ni David kay Igsoon, ay ang nagdaog iya kay Igsoon, batok kan Gulayat. Hallelujah. Nagdaog iya kay Igsoon kan batok kan Gulayat kay Igsoon. Ay waray iya kay Igsoon nga maproblema nga batanon niya. Hallelujah, praise God. Nga higulayat dako kay Igsoon. Waray iya problema kay Igsoon. Hallelujah, niya king kuanan la kay Igsoon. Praise God. Jesus iya kinabuhi kay Igsoon. Amo kaya po Igsoon ini nga mga oras kindasig kita naton Ginoo. Praise the Lord. Nga kung mayadaman kita kay Igsoon, di man maiwasan mga problema nga dagko sama kang Gulayat atong kinabuhi kay Igsoon. Problema kay Igsoon naton mga pasgat aton pamilya, problema naton mga balatian, problema kay Igsoon atong trabaho, problema kay Igsoon na adlaw-adlaw nga income atong kinabuhi. Pasgat, hallelujah nga Igsoon problema itohan Ginoo kay Igsoon diri aton. Hallelujah. Praise God. Diri naton guston Ginoo kay Igsoon, hallelujah nga di kita, praise God, diri kita mamroblema. Hallelujah. Kay ra Dios kay Igsoon. Wala, praise God, kadlok wala kay iyak na naman era. May Jesus kay Igsoon nagpatapo daira. Amo mangyapon ini nga mga oras kay Igsoon ang Dios ni Joshua kay Igsoon nga nagpatapo daya. Dios mangyapon naton yan kay Igsoon. Nga mo Jesus Christ mga higala. Praise God. Nga God will fight and give victory kay Igsoon. Ang Diyos nakikig-away and praise God nga nagahatag kadaugan. Nagahatag kadaugan Igsoon aton. Ada ka man Igsoon, hallelujah, praise God. Nga mga discourage sa imong kinabuhi, tentasyon imong kinabuhi kay Igsoon, problema nga dako kay Igsoon. Hallelujah. Nga hinumdumi kay Igsoon. Ang Diyos ito kay Igsoon, ang bahala kay Igsoon. Hallelujah. Kay hatong kapanahonan Igsoon, problema kita kay Igsoon. Usahay kay Igsoon ang problema kita kay Igsoon nga hallelujah nga hatong pamilya. Hallelujah nga nag-aaway kay Igsoon. Diri na kita nakakadto sa simbahan. Diri na kita nakakaampo kay Igsoon. Praise God. Ang gustuhan Ginoo haton kay Igsoon, haton kinabuhi kay Igsoon. Praise God nga ang problemahan naton kay Igsoon diri ang mga praise God nga mga dagko nga pagsulay. Hallelujah. Praise God. Diri nato problemahan kay Igsoon sama kadako kang Gulayat Igsoon. Ang problemahan naton kay Igsoon nga diri kita makaampo. Amot gusto ipasabot ang Ginoo kay Igsoon, hallelujah. Problemahan naton kay Igsoon nga hallelujah nga diri kita makatuhan. Diri kita makahalad na aton buhi nga lawas dito kay Igsoon ang balay puanan. Amot atong problemahan Igsoon nabaliktad naman Igsoon ay problemahan naton kay Igsoon. Hallelujah nga wala kita kwarta diri na kita nakasimba. Kanang Ginoo kay Igsoon, hallelujah, ang Dios nakikig-away Igsoon. Dios iton bahala Igsoon, hallelujah. Hinumdumi Igsoon ini nga mga oras kay Igsoon ang Dios nagkig-away han nga tanan nga praise God naghatag ang kadaugan. Hallelujah. Dios Igsoon, hallelujah, ang tagihan nga tanan Igsoon. Dios kay Igsoon, hallelujah, ni Abraham nga ni Isaac nga Jacob, Dios gyapon naton kay Igsoon. Hallelujah. Nga mo kay Igsoon nga mga oras kindasig kitang Ginoo kay Igsoon. Problemahay kay Igsoon nga diri ka makabasan Biblia. Diri kay Igsoon nimo asawa. Ay hallelujah, ay ka problema kay Igsoon, ay ka problema kay Igsoon nga tanggal ka trabaho. Problemahay kay Igsoon nga diri ka makaampo. Problemahay kay Igsoon hallelujah nga diri ka nangalagad. Ngamot problemahan naton kay Igsoon. Hallelujah, amon an nahitabuhaton kay Igsoon. Hallelujah, praise God. Nawadan lang kita 20 kay Igsoon. Hallelujah, kinaway lang kita na aton mga sangkay, atong katrabaho, praise God, hallelujah. Na problema ka na, waray ka na makapangalagad, waray ka makadayeg Igsoon. Hallelujah, praise God. Ibahon naton kay Igsoon, kindasig kita pulong naton ba Dios Igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang mga krus sa aton kinabuhi kay Igsoon. Praise the Lord. Praise God. Ginoo ito kay Igsoon ang bahala. Hallelujah. Praise God. Ayaw ka problema kay Igsoon. Kindasig kita kay Igsoon. Amoy ni kay Igsoon, hallelujah, hatong kapanahonan. Praise God. Waray ini maintindihan damo. Praise God. Handamo nga mga tao. Damo nga mga Kristohanon Igsoon. Damo kay Igsoon na backslide. Damo na waray kay Igsoon mga lagad. Namatay na la Igsoon nga waray. Praise God. Jesus. Waray bisan mapagbasa ang Biblia, waray kay Igsoon. Kaya ano, waray kay Igsoon masabtian, hallelujah, nga God will fight and give victory. He Jesus ini kay Igsoon bahala Igsoon. Hallelujah. Amo ini kay Igsoon. Praise God. Hatong kapanahonan Igsoon. Praise God. Nga mo kay Igsoon nga diri kita maka praise God. Diri magamit ang naton mga tiil. Hallelujah, praise God, hallelujah, ang pagsangyaw.
hanpulong haton ma Dios kay igsoon. Nga diri kita makadto kay igsoon prayer meeting. Hello kay ano may mga praise God waray naton maintindihan God will fight give victory. Ang Diyos kay igsoon nakikig-away nga tanan praise God hallelujah. Nagahatag ya kadaugan. Praise the Lord. Kindasig kita kay igsunan. Hallelujah. Waray nga ni mabara kay David igsoon nakig-away kay igsunan hallelujah dako. Ganti nga tahoy gulayat. Pinirdi niya kay igsunan hangaran ni Jesus. Hallelujah. Jesus kay igsunan nagsalig ya. Amo kay igsunan hallelujah. Praise God. Ang gusto lang Ginoo kadaw sa aton mga kinabuhi. Kapara kay igsoon hallelujah nga praise God diri kay igsoon waray kita bugas. Hallelujah. Praise God. Praise God ayo kabaraka kay igsoon nga hallelujah nga haton igsoon nga diri la kita praise God mas nawari la kita masweldohi kay igsunan nabaraka na kita hallelujah nga kinyak nang kala kay igsunan hallelujah nga praise God ani mo mga katrabaho nga mga pastor hallelujah kinyak nang kala pastor ani na pastor wala ta kita diri kay igsunan praise the Lord nga kung ano man kay igsunan haton mga kinabuhi kay igsunan haton kinabuhi na nga tigam ni kay igsunan kung mga balatian man ito praise God dahil nga itapon kan Jesus igsunan problemahe dahil diri ani mo balatian igsunan problemahe kay igsunan nga diri ka makadayeg hanaton Ginoo amot problemahe igsuon ay praise God amot gusto ipasabot ang Ginoo nga mga oras kay igsuon nakikig-away kita hay praise God hala diri literal igsoon nga makikigsunto kay kita kundi kay igsoon na mga butang dili kay igsoon nga nakahatag praise God dahil nga praise God ulang hanatong pangalagad kay igsoon hallelujah praise God God will fight give victory kay igsoon He Jesus kay igsoon ang Dios nakikig-away kay igsoon iyat bahala kay igsoon hallelujah praise God paniguruhi igsoon nga makaabot ka simbahan hallelujah praise God magamit ka simbahan igsoon kung i-assign ka igsoon amot problemahe nga diri ka makabuhat kung i-assign ka hallelujah nga i-assign ka kay igsoon ha pros hallelujah pulpito ikaw ang pastorship amot problemahe kay igsoon diri kay igsoon hallelujah nga nimo asawa hallelujah nga kinaway ka diri ka na magpagamit igsoon hallelujah ayaw igsoon pros God amo ini kay igsoon gusto ipasabot ka daw sa aton mga kinabuhi hallelujah pros God ayaw ka problema kay igsoon hallelujah nga pros God tanggalon ka nimo trabaho ay ka problema kay igsoon nga hallelujah nga ayaw ka problema kay igsoon nga lit ka ayaw ka problema kay igsoon hallelujah nga mga cross sa imong kinabuhi mga problema bisan pa kay igsoon nga mga bundok kay igsoon dako nga mga problema ay linog igsoon hay mo kinabuhi kay igsoonan hinumdumi kay igsoon hallelujah ang Dios kay igsoon hallelujah itbahala ito kay igsoon problema hay igsoon hanimo pagmatan aga nga bagay na igsoon hallelujah nga di ka makapasalamat amot problemahe nga di ka makapasalamat ang Ginoo nimo pagmata hallelujah problemahe kay igsoon nga praise God ang problemahe kay igsoon nga praise God nga diri ka maka kadto per meeting igsoon amot problemahe diri kay igsoon hallelujah nga oray sulod imong kwarta imong bursa nga oray kita bugas igsoon hallelujah amot problema igsoon ngamot gusto ipasabot ang Ginoo nga kindasig la kita pinaagan mga pulong igsoon kay gusto ang Ginoo praise God nga kitang tanan igsoon hallelujah mga daig naton Ginoo gusto ang Ginoo kay igsoon ada ka praise God hallelujah nga nagadaig haya nagapasalamat kay igsoon hallelujah praise God nga gusto ang Ginoo kadaw sa aton mga kinabuhi kay igsoon nga madinasigon ka amot gusto ang Ginoo igsoon problema igsoon diri ang problema igsoon problema igsoon nga waray ka members amot problemahe hallelujah nga pag overthink igsoon overthink han mga butang ka langit nun diri kay igsoon mga pasgad lumalabay la igsoon kanang Ginoo ito problema kanang Ginoo kay igsoon hallelujah ito iya ito kay igsoonan iya't bahala kay igsoon an imo la kay igsoon pagabuhaton igsoon problemahe kay igsoon nga wala kag Jesus imo kinabuhi kay maging useless na tong kinabuhi kay igsoon kun wala kita Jesus anong pa man igsoon hala didi kay igsoon napabunto na nga maangkon pa nimo kun wala ka Jesus kay igsoon hallelujah praise God waray kita kay igsoon hallelujah nga kadaugan hamumot nga mga adlaw waray kita pagdaw igsoon humot nga mga adlaw kun waray kita Jesus kay igsoon kay sama kay igsoon hallelujah praise God
ang kapanahonan mga starlita, kapanahonan ng mga pasgad kan pastor kaigsuan. Hallelujah nga Pastor Moises kapanahonan niya, Pastor Joshua kaigsuan kung kapanahonan niya kaigsuan, kun waray Jesus kaigsuan, perdira. Praise the Lord. Hatong kapanahonan kaigsuan kun waray kita Jesus, waray kaigsuan kadaugan nga mangkon naton. Hatong pagkinabuhi dinhi nga temporary kaigsuan kun waray Jesus kaigsuan, waray kita kadaugan, waray aton igsoon, waray langit. Hallelujah, praise God, nga maangkon naton, waray promise, regalo ang Ginoo kaigsoon nga maangkon naton humabot nga mga adlaw kaigsoon. Among gusto ang Ginoo kaigsoon, problema kaigsoon, problema kaigsoon, hallelujah, nga di ka makataburuhaton. Diri problema igsoon nga diri ka makadaig, diri ang problema kaigsoon, hallelujah nga mga butang igsoon din nila temporary. Ani mo problema igsoon, nga bertek nga kita kaigsoon. Hallelujah, praise God. Nga praise God na wad anlay kaigsoon gasolina ng motor. Hallelujah. Ang problema ka na, wala ka na makapangalaga, igsoon na ngalimot ka kan Jesus na kaigsoon. Hallelujah. Ang mga butang kaigsoon, hinumdumi iya, han Ginoo. Praise God, hallelujah. Kaya kaigsoon tanan, nga mo kaigsoon, praise God, nga Jesus Christ kaigsoon, hallelujah, nga nagsahad kan Joshua. Hallelujah. Nga, praise God, ayaw kahadlok. Ako't bahala kaigsoon, kung haton pa kaigsoon. Nga siling pa kan hallelujah kan Ginoo kan Dios ayaw kahadlok. Jesus na kay igsoon amo gyapon hatong kapanahon kay igsoon ayaw kahadlok. Praise the Lord. Nga awayong kanimo asawa. Praise the Lord. Ayaw kahadlok kay igsoon. Ang kahadlok kay igsoon nga diri ka hallelujah nga maharayok ang presensya ng Ginoo amot kahadlok kay igsoon. Ayaw kahadlok kay igsoon nga wala kita bugas wala kita kwarta. Praise God kay iya itong Ginoo kay igsoon bahala iya. Iya ito kay igsoon. Praise God, iya ito kaigsunan problema nga. Praise God, hallelujah. Iya ito kaigsunan. Kay iya man ang tanan. Iya itong bahala kaigsunan. Ani mo lang kaigsunan buhaton igsoon. Haton makinabuhi kaigsunan. Hallelujah, problemahe kaigsunan kun waray kita Jesus, problemahe kaigsunan hallelujah nga waray harayo kitang presensya. Problemahe kaigsunan nga diri kita makadaig, diri kita makapasalamat, diri kita makaampo ang amot problemahe, diri ka makabasa ang Biblia kaigsunan, nga diri ka makaigsunan makakadtuhan kapito ka adlaw. Problemahe ni kaigsunan kun diri nimo praise God mahimo nga importante ang praise God ang kapito ka adlaw igsoon. Problema ay kaigsoon nga diri ka makatin prayer. Problema ay kaigsoon nga diri ka makatin hallelujah praise God hallelujah nga ang buruhaton ng Ginoo. Amot problema ay igsoon. Indasig lang kita ng Ginoo kaigsunan. Kay gusto ng Ginoo ka daw sa aton makinabuhi. Praise God nga makapadayon kita kaigsoon nga hallelujah. Nga mag-alaga igsoon nga ang gusto ng Ginoo maging matinud-anon kita. Diri gusto ng Ginoo kaigsoon nga nangalagad kita. Nga nag-ukoy di kita dinhi bawon to nga temporary nga diri aton hallelujah praise God nga magpabilin ka la diri gusto ng Ginoo kaigsoon hallelujah nga praise God nga Satanas igsoon ang maghari hay mo kinabuhi. Diri gusto ng Ginoo kaigsoon nga gapos kalagi hapon igsoon. Hallelujah. Praise God nga iya ni Satanas nga mga butang igsoon. Diri gusto ng Ginoo kaigsoon hallelujah nga ikaw nga special niya kinihimo kaigsoon nga diri ka mga lagad. Kita nga tanan special kita kinihimo. Amo gusto ng Ginoo kaigsoon. Amo pahinumduman kita kaigsoon nga God will fight, give victory. Kapara igsoon, hallelujah, ikaw ako. Praise God, permitting adto ka. Nagdadaig kan Ginoo. Amot gusto ang Ginoo kaigsunan nga garamiton ka. Praise God, kung i-assign ka kaigsunan, amot gusto ang Ginoo i-assign ka. Waray pagduha-duha. Na paghamit ka kaigsunan, mapasalamaton ka kaigsunan. Hallelujah, labi na kaigsunan kung nagsishare kan pulo ang Ginoo. Nagwawali ka, nagdadasig ka, kaigsunan, handamo pa nga tao, nga waray pa Jesus. Ikaw, kaigsunan, hallelujah, nga gusto ng Ginoo kaigsunan, nga mahimo ka asin. Handamo nga mga tao, kaigsunan, hamatab-ang nga kalibutan. Amot gusto ng Ginoo kaigsunan, nga mahimo kita nga kapawa, han masirom nga kalibutan, kaigsunan. Nga gusto ng Ginoo, nga iba ka na. Praise God, nga nagkinabuhi ka na, kaigsunan, nga, praise God, nga Kristohanon. Hallelujah, gusto ng Ginoo kaigsunan, nga ikaw, praise God, hallelujah. Nga naglakat ka din ha, baboton na kaigsunan. Nga ada, may Jesus sa aton mga kasing-kasing kaigsunan. Damo kaigsunan nga mga tao kaigsunan din ha, baboton na. Tungod kaigsunan, hallelujah nga, oray masabti.
Ang Ginoo kay igsunan waray magkulang aton. Hallelujah. Amo damo waray masabtin tao kay igsunan ngano waray panahon ng pangalagad. Ani ba waray Jesus kay igsunan? Hallelujah. Ani ba kay igsunan nahadlok kay igsunan pulong. Nahadlok kira kay igsunan kay bangin nila hallelujah pasgat kun mga lagad. Mawara nira negosyo. Amo kay igsunan atong kapanahon. Puro na lang negosyon mga tao. Hallelujah pasgat. Nananiguro na lang pag negosyo. Ano na itabo? Amo man lagi hapon. Hallelujah. Praise the Lord. Kay wala ini masabti kay son God will fight and give victory kay son. Ang Dios nakikig-away nga nagahatag kadaugan. Hallelujah. Hinumdumi kay son kun adi na aton. Hallelujah. God ang Dios nakikig-away nga nagahatag ang kadaugan kay son. May dakita katalwasan igsoon. May dakita katalwasan kay son. Ngan hallelujah God protection. Kung adin masabtan ni nato ang God will fight and give victory kay son. Hallelujah. Maging makusog ang aton pagtuo ha Dios. Amo kay son waray masabti ni kay son. Amo kay son damo nga mga tawo igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Waray panahon ang pagbasa. Kano waray man kulang man pagtuo. Waray man makasabti kay son will God will fight give victory. Waray man ini masabti kay son ang Dios nakig-away nga naghatag hin kadaugan. Ngamo kay son iba kay son puro na la trabaho, puro na la negosyo kay son. Hallelujah praise God. Pero kay son hallelujah amo man lagi hapon. Hallelujah praise God. Ada man lagi hapon kay son waray kalinaw kalipay. Ada anxiety lagi hapon kay son. Waray panahon nga Ginoo kay son. Kay waray hallelujah praise God. Nga waray pagtuo ha Dios kay son. Damo nga mga tawo waray pagtuo. Hallelujah praise God. Kay waray ni maintindihan kay son. Hallelujah praise God waray. Hallelujah. Ngamo kay igsunan nga kin-remind la kita, kindasig la kita pulong aton ba Dios. King gamit lang social media, nagamit ang ginong tao kay igsunan ay nga para kay igsunan nga i-remind kita, hinumduman kita kay bulong ang kalimot. Igsuon pahinumdum gud la kay igsunan. Ay pas God. Nga igsuon kun maintindihan nato ang God will fight and give victory kay igsunan nga pas God nga matubo kay igsoon aton spiritual nga bahin igsoon. Espirituhanon igsoon nga kinabuhi nga bahin. Ada ka kay igsoon hallelujah nga nagdudut-dut madinasigon kay igsoon bisan igsoon hallelujah nga may balatian igsoon hallelujah praise God hallelujah nagdadayeg ang Ginoo bisan kay igsoon walay kwarta kay igsoon walay bugas igsoon hallelujah praise God nagadayeg lagi hapon mga lagad igsoon bisan may mga hayranat may mga sakit balatian igsoon ada lagi hapon kay igsoon hallelujah nga nangalagad ng Ginoo madinasigon lagi hapon kay igsoon praise God nagpapabilin kay igsoon hallelujah nga may da presensya may the Holy Spirit at Ginoo kay igsoon madinasigon amo kay igsoon hinumdumi ay praise God God will fight and give victory amo ini kay igsoon nag kinahanglan maghari haton mga kasigtas Jesus kay igsoon. Hallelujah, praise God. Kimpakita dili kay igsoon nga Joshua. Hallelujah, praise God. Kapanahonan hallelujah mga Israelita kay igsoon. Kapanahonan kay igsoon nga kimpakitaan. Hallelujah, praise God na ang Dios nagtutuman han iya mga saad ngan ginpakita ang Dios makagagahom. Amo ini igsoon kindasig kitan Ginoo kay igsoon. Salamat gandalagon naton ba Dios igsoon nga mga oras nga unta kay igsoon nga makapamalandong kita nga santang buhi pa kita paskyat kay hallelujah nga gusto ang Ginoo igsuon hinumdumi nga kinahanglan si Jesus Christ may dagulya lugar naton kasing-kasing kinahanglan igsuon hallelujah nga mahimong gud naton number 1 ni Jesus Christ aton kasing-kasing hallelujah nga para kay igsunan nga nagkinabuhi ka kay igsunan dinhi hababunto na nga diri sayang ang aton kinabuhi hallelujah praise God nga nabuhi kita dinhi bawban to na kay igsunan nga may that purpose hallelujah nga mo kay igsunan ang Ginoo waray magkulang amo na kasi nga ako kay igsunan angayan niya pasidunggan angayan niya sundon angayan niya parion na naton mga kasing-kasing kay waray magkulang kay igsunan nga ada gud diha kay igsunan nga nagpabilin igsuon hay mga buutan maupay haton kinabuhi maayo haton kinabuhi kay igsunan nga praise God, ang Diyos nakikig-away igsoon. Nakikig-away hiyat bahala kay igsoon nga anaton kay igsoon mga dagko nga problema.
Yan bahala kay igsoon mga gulay at atong kinabuhi. Mga lagad lang kay igsoon nga matinud-an igsoon. Papakita ni Jesus Christ, hallelujah, nga ang Ginoo, praise God, nga makagagahom niya kay igsoon. Nga ang Ginoo kay igsoon nga nagtutuman gud niya kay igsoon. Di na nimo kay igsoon ma-experience sa imong kinabuhi kay igsoon, hallelujah, kung may Jesus ka kay igsoon, hallelujah, nga di na mo mapapansin, makikita kay igsoon, hallelujah, ay mo kinabuhi, hakadaw sa aton kinabuhi nga praise God, ang Ginoo diri buhaon kay igsoon. Jesus Christ kay igsoon nga tinuod nga Dios nga makagahom niya kay igsoon. Salamat, gandalay ko naton ba Dios igsoon. Ang Ginoo waray magkulang aton igsoon. Mahal kita nga tanan, ikaw ako kay igsoon, mapobre ka man, mamayaman ka, mahal kita Jesus Christ igsoon. Ampo na kita, before pagtapos igsoon na ina na pang oras igsoon, alas 12:38 kay igsoon, may dapat ko relax kay igsoon. Pag-alahon na matrabaho, pero kay igsoon salamat, gandalay ko ng Ginoo nga nakasangyaw ako kay igsoon. Kumpleto na akong adlaw na masaya ako kay igsoon. Hallelujah, praise God, nga nakabuhat ako kinig tungod kay igsoon kay Jesus Christ. Hallelujah, praise God. Makasakali na igsoon kung salamat, may da katawan mamati tungod ang pulong kay may gahom, praise God, makamayada Jesus nga mga alagad na sa amot purpose kay igsoon kay gusto ang Ginoo katangatanan igsoon ada kita kamot niya kay igsoon. Gusto ang Ginoo kay igsoon nga praise God, nangalagad kita naton Ginoo nga yan Dios igsoon nato. Dalaygo naton ba Dios igsoon, pagpunan kita. Wonderful in the name Jesus Christ. Salamat Ginoong Dios sini nga mga oras tak na Ginoo nga mensahe Lord nga remind mo Lord amon salamat nga nakahatag praise God kusog hatag dugang pagtuo praise God, hallelujah, nga pundasyon among kinabuhi nga samtang temporary kami nga naglakaton nag-ukoy din ang pagbanto na ada ikaw Jesus nga di mo kayo pasagdan. Salamat gandalay-gon kain nga pulong Lord Jesus nga may tisok kini mo kasing-kasing bulig kami kung pinagan ni mo Spirit masabtan ni namon dayon pa Lord Jesus nga ma-absorb ni nga kinabuhi ni namon Lord nga nabatian namon nga mensahe Ginoong Dios tungod hay mo Ginoong Dios ay nakabati kami pulong nakakauna namon physical spiritual nga bahin tungod nimo Holy Spirit nga mga oras tungod gagamit nimo social media. Salamat dalaygon ka Ginoong Dios nga mga oras pasalamatan ka imong ngaran gamanan in Jesus Christ nga God bless kay igsunan ang Ginoo nagmahal aton.